Now we await the next speaker. Is none other than Zhao Youcheng, Superintendent of Taipei Tzu Hospital. Oh, we actually calculated quite clearly. Maybe at this time, Master is going to be at Kaohsiung. Oh, now Master is at Taipei Tzu Hospital. So this afternoon, we're going to have a heartwarming discussion at Tzu Taipei Hospital. Although this topic is commonly seen, but this we're going to hear different stories. So this topic for today is love is the world's best medicine. Well, every year, Superintendent Zhao will come either online or in person to share with us. So you see, most of us will be busy in the morning. But look at Superintendent Zhao. What is he doing? He's actually doing some cleaning up. So we actually see all the staff members cleaning the premise of the Tzu Hospital as if it is their own home. After a year, a lot of parts of the hospital have become dirty, collected dust, and we really want to make sure that every portion of the hospital is well clean and will not cause any infection. Oh, very soon, Superintendent Zhao is going to come online. Also, when the Tzu Hospital staff will do the translation, well, we can see all the staff greeting them very well. And when we have this birthday celebration is for this actor who is actually role acting Superintendent Zhao. Once and how spend many hours talking, discussing with Superintendent Zhao in order to understand him a little bit more. And a lot of times we share with him how we tackle problems as they arise. And this in-depth study of Superintendent Zhao has enabled the acting to be realistic. From this incident of something happened in a plane from Indonesia to Taiwan, there was this incident whereby the passenger was feeling unwell. So he actually vomited 4 times. And we asked whether there was any allergy. And sometimes it's just like that, the opportune time when he can even play out the role of a medical healer in the common ground, such as in the aeroplane. Sometimes we wonder whether Superintendent Zhao is not staying at the hospital. It's just 5 something in the morning and he's already here. He's somebody who is amazing. He doesn't seem to be resting at all. Working 24/7, it seems. He's really someone whose spiritual cultivation is at the peak level.
He doesn't give up on any patient at all. Not only does he care about the procedures before, he also makes sure the follow up for every patient is up to the mark. Aren't we touched? Yeah, really welcome, Superintendent Zhao. We really love to be with you, Superintendent Zhao, because you have got positive energy. Oh, so, oh, we are so happy. The voice is so touching. 非常有精神啊，非常有爱，然后好像大家都很欢喜啊。那刚刚在这边等待的时候，也听到苏师兄 We're 的 really thankful 很 to 感动，Sister May 因为 giving 今 us 天 the 早上 opportunity. 就是去新店进士场，就在隔壁去给上人请安，也跟上人报告一些事情。刚刚苏师兄的 I 分享 heard 其实跟上 online 人 the 早上brother 的勉励 Su's 有关系， sharing, and 有部分都很 basically 像。 very touched 上 by 人提到 sharing. 说，老年化社会来了，那其实大家50岁、60岁、Later 70 we'll 岁，其 be 实很快要步入老年。 be meeting 但是我们 Master, and 要一直 we should be sharing 去做， something with the 让我们 Master. 的脑力都不要停顿休息，那身体也是啊。 And you know, we are 那 in 晚 the 年 ever 基本上 aging society. 就 We 是 move 大家这样 from 贡献 50 力 to 为社 60 会， to 就是 70, 以这个 and the 来 speed 勉励 is 我们， coming on 我们生 very 命的 fast. 价值就是 We 不是 mustn't 做 stop 努力 and 去造福人， rest. You know, 那也跟 if 上 we 人 if we 提到 rest, 说 then our body 我 will 们一 slow 生的 down. 事业就是要抢救每一个生命，生命是如此的可贵， You know, 而且 the 还 value 有 of one's 有 life 说 is 教 about 的权利， giving. 还有说教的责任。有了健康的身体，要勉励我们的病人， And 我们的身体 our 不要 basic duty 不 as 为社 a 会付出。 medical healer is to make 刚 sure 刚 that 看到 we can 苏师 save 兄看着 everyone. 上人端坐的那 Yeah. 个仪态，其实 You 上 know, 人 and we have to 的 stay 身体 healthy in order to 不 be 是那 able 么 to 像一般人那么 encourage 健 others 康， and 总是 to 有人 share 病 our 痛。 love with them. 但是我们远远的看到上人的时候，他就是有一个威仪在，那这也是上人给我们的身教。所以刚刚听苏师兄的分享 And 的 you 时 know 候， that 我 Master 那 is, of 才知 course, 道上 not 人 as 确实苏师 super 兄在 healthy 读 as 书会 before. 讲的那些精神精义呢，都是上人 And you know, 用 despite that, 生命来讲 whenever 的，也 she 包括 sits 这 in 个爱 quiet 跟他 meditation, 兄弟， there's that 他今年90岁， aura of 我有 awe 次机 about 会上上 her. 师班，最近来到台北慈院做参访，他们有11个医院，他们 And 的 you 医 know, 院里面 Master 11个 really 大医室里面 teaches 都有一 by 个房间 example. 叫慈济的房间，里面有上人的法照，还有 And 六大 we, 绝照。 we, we 那 have 慈济妇女 someone 和 who is 上人这一 already 些众生 95 who 相 came 较 to our 其实 hospital. 都是爱，其实没有分别的。然后他对上人应该是很敬仰，虽然他比上人大11岁但是那个 语言 Sister 很 Angela is, 有大 despite 和的 being 坚持坚 already 守，非常 90 好。 over 他特 years 别做 old, 个 is 影 able 片 to 说他 come 年 to 轻 the 可能 City 不一 room 个 of 看 the 上人， hospital. 但是用一个影片 Although he's 能 older 够 than 向我们 Master 身 by 体安 11 康。 years old, 那我也 but this age 要跟他讲一些 difference 感恩的话，所以 is 他们 not a 都可以把 hindrance 他 at 们的手 all. 机 And we can 呃 see them, 录起 both 来 of 的时 them 候，我也 holding 代表我们慈济人 uh, 祝福他， hand 也 in 很感恩 hand. 他。那 And it's such 这样的 a 爱touching 跟上 scene. 人爱是一样的。那我接下来就开始我的分享那上人说我们做医师的呢，有 Oh, 3 种人， the staff actually recorded 最 small 大的 little 爱可 portion 以 of 照 our 顾我们健老的。 conversation with 其实见 Sister 到这些病 Angela. 人呢，也是一个因缘了
那想起来当年I 呢、must say that, as a 感恩主，那 healer, 时候 we 自己 have 打 to 分数的话，就是 use our 在 love 图图 to 刷打 heal our 就进到了实 patients. 际世界，And this 所以 affinity 不 is 会真的 something 是 that 有 is 暗中关 unique. 系很久，表示前世应该不是坏人哈、才有这个因缘能成为I'm 上人 very 的弟子，grateful for 那也 this 是能够在实际世界里 affinity. 面呢，跟身边好多的 And 呃 somehow, 菩萨们呢、without 就是 knowing it 第一次 too 看 well, 到 I've 上 actually 人这个 come 典 into 范呢、this 跟 Tzu 很多实 world. 际师兄师姐们 And 呢、I 跟大 was 家学习哈、most 刚刚fortunate to 站 be 在 a 主持人 disciple 后面 or 的 a 几位，master. 其实也都是我们学习的典范。那今天早上也跟上人报告 Oh, 了 and 很多 I'm 就是 really 说 most 如何 fortunate 一 to 件 meet 事 with 情 so 呢，many 会成为 bodhisattva 这个 from 功德 in 哈、the 如果没有一 city 件事在 who 功 are 德上 able 面的时 to 候，其 be 实那个 very 利 good 息就 role 不知道多 models. 大。所以那个 And 时候 this 我就立一个 morning, 戒指哦，I 非 I 常 did 好 share 爱 with 上人 Master. 间最好的药，我还是要用一些故事来跟大家分享，在慈济医疗事业体，这个病人如果有一 Well, 些 sometimes we 类似这种 described how strong 短 a 期 wind 的 is 慈善医 without 疗需 the 要人文，发 shifting 现之后 leaves 呢，很多 going 病人 through, 哈、being 一 blown 起来 by 到 the 这 wind. 个真的需 It's 要的时候，difficult to describe how strong the 这 wind is 位 without 大 this 德他 flying 姓 leaf. 吴，我第一次看到他的时候就是这张照片，是社区的师兄师姐发现了他之后，And we 就 need to be able to 告诉给 converge 我。our 大家可以 abilities to 看 be able 到 to help 他皮肤 all 上 those 面 who need of 有 our 疾 help. 病哈、而且一看就知道 And 是 I'd 有 like to 残 share 疾。first 第二个呢，他看起来 case 蛮大 history 只 of 的。Mr. Wu. 那 And 我 when 们 I 看到 first 他的时 saw 候才发 him, I 现 know that 他因 he 为太 really 胖，所以他没 needs 有办法 a 坐 lot 巴 of 士， loving care. 或者没有办法骑摩托车 Oh, from 来上 the 班。texture of his 他 skin, 体 I 重 can 是在 see 10 that 公斤左右， indeed this 当 illness 时 has 那个是在 been with 2020 him 年，for 他 many 有 years. 80公斤这么大。And we went to 那 his 事实上呢， home 那个 and 病人没办法 we 看医生， realized that 然后 because 就 of his 被 weight 设定 and 了 the 支付外 size, 险。he's 那 unable 当时 to 呢，他就 travel 想说 out. 有没有 And 心理 it 医生呢，was 要不要 the 去 May of 打理一下？ 2020, 但在这个之前呢，and 他就 he was 先 unable to move 去 at 看一 all, 下 and he was 他的社 actually 工 at 师，还有 280 一般家 kilos. 人一起去看一 So 看， you can imagine at that weight, he 了 will 解他 be 到底需要什 difficult 么。 for him to move around, let 他 alone 跟他的一 to go 个 out of the house. 他说是女朋友了哈，那个女朋友有一个儿 So 子， we 现在 invited 住在这里。the 那这样 uh, 子的话，doctors 希望 and 可以把这 and 个单子 the 呢，生活上呢比 physiotherapists 较 and the 可 team to 以有 go 效 to 帮 his 忙。 home. 那就住在这个地方呢，也许是因为体重太重，也没有办法来适 Oh, 应这样的 he 环境。 says that 那我们的皮肤科主任呢，he, 看 he 一 he 看 was with 这个 his 病人，一直跟我 girlfriend 说 who had a 啊， son 希 and 望能 were 够 able to 他 stay there. And 不需要照顾这个 because 啊。of 那 the 其实 shared 医师 space, 护理 is 师啊， don't 常 have 常 to 比 have this 较 heavy 不喜 burden 欢 of 病人自己 rent 去会 over 照顾 his 自己。head. 当我们不在的时候，他也 So 是可以照 doctor 顾自己。那当 dermatologist 天也找了一位我们慈济毕业的， uh, 他是一般外科的医师 dermatologist 那 Dr. 他会做减 Wong 重的手 was 术。 able to go to 大 his 家看到他的时 home 候， and find 那 out 个手术 from 台很 him 小， more 他 about 这么 his 大的人，他坐在手 sickness. 术台上，而且麻醉的风险会非常的大，也可能会失血很多。 Well, this 所以他 generous 后来 surgeon 营养 Dr. 师 Zhang also went 医 with 师们就 dermatologist 跟他 Dr. 有一个 Wang. 约定哦，说 So 如 the 果你能够 surgeon 到 is able 60公斤的 to 话，reduce 我 his 付给 weight 癌症 by 200 cutting 公尺的到excessive 160。 tissues. 我当时听到他们的这 And 个 so the 目标， nutritionist 我想说哇， and 这个 and the 这么 team 深的 of 信仰才 doctors 可以跟他们一样 to encourage 好像 him 不 to 太可 reduce 能。 from 但是这位营养 280师 to 社区的志 160. 工呢， Oh, when I 他 first 说他 heard 非常关心他。 the 但 target, 是那一年 oh, 很 just 庆 remind 幸 me 很 of 多 the 美术 story 师 of 姐 the 带我 Sioux 去他家里。 herding the sheep. 那个时候他的皮 Oh, 肤 to 已 be 经 able 好了一点， to 其实在大 do 家的鼓励之下， achieve 他的 this 体重 is 已经开 really 始 quite 有一点点往 impossible. 下就是有特别专人呢做卡路里的计算， So 然后帮他变重。 Lomi Chu, Sister 他 Lomi 也 Chu brought 觉 me 得 to 大家对他很好， the 所以 home. 他也配合。 And when we 那他 went 就说 there 他跟他 already, 的 we
we realized that Mr. 那年 Wu's 末有一个 body 小 weight 孩，is actually 那个小 coming 孩很 down, 喜欢钻到旁边那个狗笼子里面呢、and he 他 feels 觉得那 that 样比较自然感。虽然 everyone 他们过去的人生我们 treats him 也 very 不是 well. 很理解，但是从这些 Then 这 his 些 skin 事情 condition 可以知 gradually 道他 improves as well, 是很 and his 喜 body 欢 weight was 或者是被害别 255. 人，或者是曾经有被暴力对 And 待。Mr. Wu 经过 was 了很 with 长的一 a 段时间 girlfriend, 呢， and 有一位 and 年长的 they were 师傅， sitting on 有一天被人 the 载着 custom-made 车子呢， chair, 把 which 这 is 个 able to 吴先生 sustain 带 and 到我 keep 们 his weight, 内湖的环保站， support his 因为 weight 大家要 as he 称一 sits 称 down. 他有多重，一般的称是没有办法称他的，只有在环保站 After many 是可 years, 以称很重的。那么那一 actually, 天呢，他生下 Mr. 小 Wu 孩之后， actually left his 大 home 家都好高兴 to 哦。 go to 那他 the 也 这是开玩笑的话哈，好像大象也会跳舞一样。他那天非常的欢喜，因为他不知道有多久的时间呢、没 at 有 that 离开环 year 保 he 站， actually became 所以在 he came 内 down 湖 to 的车子 206 上， kilo. 他那个 Was 阳光的线就快一 this 条线了。 sister 他 was 看到这 able 个 to 照 bring 片 him out for the 他 first 非常的 time. 高兴，因为跟第一张他愁眉苦脸 Is indeed the 离 first 开 time he has 之 left 前 his 那张照片，他 home. 的心已经打开了。那之后 Oh, 呢， he was so beaming 有很多的 from 时间呢， from 他 from 有 eye 一 to 个时 eye, 间 and 他 his 会 eye was in a 他 straight 会 line 采 with a 用他 broad 刚接触 smile 过的素食餐厅， because 他 he was 很 able 用心 to 的锻 actually 炼身体。 go out of 那 his 后 home. 来大家也把他和他的母亲又重新能够连接起来， And 虽然 you have a 非常 lot of 遥远，跟妈妈住在一起， community 他 volunteers 母 able 亲 to 也是遵 interact 从 with 营养 him. 师的建议， And he 各式 was 的健 actually 康的， 来 diligently 让他 training 渐渐的 himself 减轻他的 and 体 was 重。 able 那么他 to 在这个过程中呢， put his 他 mind 的 and 肌肉也 heart 结实 into 了一 it. 点哦。 And guess what? By 有一次我们去他家打扫的时候， 2022 June, 那 he was able to 其 reduce 实就 to 是黄先生嘛，有需 180 要加强的 kilos. 部分的哦。 And 那当 by 时发现大家这么爱他， October, 指数 he 跑得 was 很低， actually 所以在 able to achieve the 那时候 target. 他好像 He 就变成 was 企业家了， 159 他要把 kilos. 减轻体重啊作为一个回报的一个礼物。那他也一直想说他 He 要 really 达到 knows that 160公斤，所以在2022年的10 everyone 月， was 他 showing 就 great 达 love 五 to 十九 him. 公斤了，终于达到当时跟医师的 So 要 he 求， treated 所 his 以到医院来 reduction in weight as 找 a 医 way 师 to 做全身 repay 的检查，看可以怎么 to repay the kindness of everyone. So can you 那很 imagine 有 by 趣哦， October 就是在最后一年的 159时候， is 在他们 actually 的家碰到， the target 那爸爸 weight 真的 that 很不 we 错。 set. 大家可以 We 看到 thought 他 at 在 that 旁边 time 很 it 自信 was 哦。看 impossible, 到现 but 场就 you 说： know, 哎， with 大家 love, 知道当时 everything 我 is 们有亲身 possible. 见证，因为他那天剩下 I have 150 great 公斤。 affinity 我 with 看他从 with him, 258到150， and 我有一个想法说， and we 是 have 不是 great 心脏手术 affinity. 哦？ And 他现在好像还是营养大家， by March 因 of 为他脂肪少 2023, 了， he was down to 皮啊 150, 坠下来的皮啊， from 很多。 280 to 那 150 那个 kilo. 皮其实也要 Then 处理 I 掉，他 actually 的 have 身材 this 才 thought, 可以保持。 maybe he doesn't need 那 the 个时候我们 surgery 就想 anymore. 说，是不是继续这样就好？ But you know, 那 despite 如果他有 his 希 weight 望， going 他 down, 觉得 but he 说 has a lot 他 of 可以达到 excessive 这样子， skin. 他只要一放松，可 So 能就会胖 his 回去。他也 excessive 希 skin 望能够 still 做 has 手 to 术， be 所以我们就 resetted. 准备帮他手术。但是在有一天呢，有另外一位王先生呢，大家光看他一张 So 照 he 片， actually 就 had 知 a 道 little bit of 他也是非常的胖。 disillusion. 那么他除了 You 这个 see, 以 I've 外， already 在腿上是右 tried 腿 so hard to 这 come 个地 down, 方 so I still hope that there will be 那因 surgery. 为这样子呢，常常发炎呢，来住医院。 And 第二次 there was 他接 another 受 case, 当他 Mr. 呼吸 Wang, 都有困难， uh, 那他 who 也是很抱怨的哈，他脾气很坏。 was 因为 admitted 周 this 围照 year, 顾他的人呢，都有很多的病， and there was a lot of infection 而且 occurring in this 体 Mr. 重比 Wang 较大的人 because 脾 of 气比较 his 好， weight, 看起来不一定是这样。 and 那么这个是我们为 and 他 he 做的 was 辩护过程啊。 full of 那 temperament 个 because 也是正常的， he didn't 比较 feel 白的 good 地 at 方就是他 all. 的肿瘤， And 那 he 是 has 非常的 got 大， 30几公 comorbidities 分， such as 21公分左右。 hypertension
and had renal 那 stone 10 没 years 有医 ago. 师愿意来帮他做这个事，And 那他看 we 起来是 we 很 we 有责 saw 任 that 感。through the CT 那因 scan, 为 he 有一 has 个月呢，他来到台北慈院，a protruding 很着 mass 急的医师 on the right 就跟他 medial 说 upper thigh. 到底要怎么办呢？哈，这么大一个肿瘤，So 那 actually, 医师一样 no 很诚 surgeon 恳的 wanted 话， to really 他们面 operate 临 because 同样的 it's 疾 such a 病，我 challenging 们曾 task. 经想要给他 So 做一 we, 个 for some 类似 affinity, 静脉 he 的 came to 注射， Taipei Tzu但 Hospital. 是要在他的锁骨上 So 静脉 we 注 have this 射 great 人工 affinity. 的， So we gathered the 进 whole 了开 team, 刀房就是困难重重， and 因 we, 为 we are able 他 to 很多 analyze 的 the 很多的 situation. 很多的结构不一样，看不太好。 We were considering maybe 那要怎么 we 样把 can 他的体 do 重轻下 something 来， about his 才 condition. 能够进 And 行手术。 because 我 of 就 his 想到我 weight, 们那个 there are a 院 lot 长， of 我就请他说， treatment that 是不 is 是来 not 跟这个王 easy 先生 to 呢，carry 见个 on. 面， So how 那 do we 来沟 encourage 通一下。 him 然 to 后他很 reduce 高 his 兴， weight 他也可 before 以 he 变 can 成 carry 现在 on 从 his 208 surgery? 变成150。 So 那我 I 这时候就跟 remember 王院 this 长说， Mr. 让 Wu 他自己受啊， 他 history. 有一点 So I 点 say 小跑 maybe 不定。 we arrange a 所以后来我 meeting 们决定还是要 between 帮他做 Mr. 受胃手术。 Wu 那让 and 他先生说好， to 跟着我们这样 encourage 子 Mr. Wang. 努力的话，他也可以瘦到150 So 几公斤，就可以帮他把大腿的 who, 瘤子 who's 拿掉，甚 who's 至也可以为他做心脏 so 手术。 so happy. 他看到我就喜 Uh, 欢这样照相，他很有自信， so Mr. 而且 Wu 对我 came 的说法 to share 他 with 很信。 Mr. 那天 Wang to say 我们 that, 今 well, 天 you 去 can do 那 it. 位 You see, look at me. 王先 I'm 生， able to 那 reduce 王 my 先生 weight 看到 so 他，因为 drastically. 他们年龄相仿，王先生比较大2岁，那看到他能 So 够 he 瘦 was 这么多， always happy 对 to 王 take 先 picture 生 with 也 me. 觉得 So I 很 really 喜悦。 encourage him 那王 to 先生这个 give 也是秀他以前 encouragement 多 to 么的 another 很不容 patient, 易哈。 Mr. Wang. So 王先生就 Mr. 说， Wu 他 met 们在那边呢，旁 Mr. 边 Wang 有 and 公司啊， so he showed picture of 大的 how 瘤子， fat 所 he 以其 was 实他非常的 before 柔软。 他 then 知道慈济人是 and 真的对他有帮助， 帮他 was 想方设法，怎么样未来有机会为他手术。 and he was able to 那 convince 我也 uh, 期待他们都能够很棒。那这个吴先生呢，在我们医院呢，已经成功的做了 so he was 2 able to 次的 convince 伤 Mr. 口手术， Wu 而且当天死 and 讯也不多。那 Mr. 真的 Wu 非 was 常高兴。 actually 那那天 tearing. 又不约，又在大门口碰到了，他又拿他的健检还有体重的资料给我看。那 So 我跟他 Mr. 说， Wu was 他 able 很 to 为 undergo 什么要素 the 食？ surgery 那很多 after 比较重 reducing 症的 weight. 人呢，能够素食能 And 够让他心脏 one 自 day 愈， 他 we 们就 met 已经把他 them 送 again. 来帮助这个社会。还有一点时间呢，我再跟大 Mr. 家分享一个 Wu, 最 we 近 met him 一 again. 个 So 30岁的uh, 男孩子啊， I 他 would 也是我 say 们慈 that 济的， one day our 他 opportunity, I 很 will 需要人 share 家 his 帮忙。 story. 他被送来医院是因为他吃了很多药，化疗 There's 药， still a 没有 little 做 bit 好 of 检验。 time, so I would 他 like 被 to 送来 share 之后， another 爸爸就 story 去坐地下去 of 后， a 门就已 30-year-old 经倒在，而且 guy 他到 who 处都是 collapsed on the 单伤， roadside. 所以他国中都没有毕 That's 业。 because he had a lot of, he took a 那 lot 为什 of 么会这 flu 样？就是 medicine. 因为他的爸爸也不见了，他跟爸爸躲了这么多年了， So he 所 actually 以 was 爸 running 爸很 away 感 from 动。 debtors, 那爸爸不见了，那没有工作， and 爸爸 he did not 没 even 有收入 graduate. 要被赶出来了，所以他把所有的 And 钱 you know, 通通吃下去自杀。 he 那爸爸 also 被好 felt 心辛苦的 very helpless, 送到医院， and the 那当天 father 听到他 also 的故 have 事 disappeared. 也替他很烦 And 恼， because the father 所以甚 also 至有弟兄 disappeared, 姊 there's 妹 nobody to pay 也 the 有人来 renter. 帮他 So 住 he 到一个 was 房 able 子。 to, 那 he had 那 no 个房子 choice 不知 but 道 to 在哪里， stay at the 而且 roadside. 又只有国中肄业， Everyone 所以大家想 heard 说 about his 要怎么 story. 帮他呢？ So there's 第 so 一个就是 many 说，他需要立 difficulties 刻有一个 that 工 he 作， faced 因为不然 with 躺在病床 divorced 上呢，就 parents, 也许会 always 生不如 hiding 死。 from debtors. 所以那个时 And he 候 dropped out from 他 high 要 school 考 and 完之 is 后呢，就 jobless. 在医院有一个清洁的工 So, 作给他 so 做， he's full of 他非常的 bad 认真， thoughts. 把每一个他负责的 So 区 we 域 need to show 打扫的好干净，好用 the 心哦。 team that 那 we 么 need 有一 to 个
team up to help 他这样做了2个月，him. We need to 那么有一 gain 个 his 家属呢 trust, 是做装潢 and 的，we need to 就看到这个 show 年轻人 care 呢 and love 非 to 常的认 him, 真，不 and 知 we 道说 need 要不要 to 装 provide 潢后他愿意 resource 的话，assistance. 所以他就跟着这位 So we 年 able 轻 to 人 get 呢him 去 some job. 那这个是志工为他找到的一个家，在医院不远的地方哈、那环境很不错，基金会帮他付了押金、租金，但是也有跟他签约，如 So 果将 we 来有 we 需要 able 的 to 话，have 那我们应该把 well 这个钱呢 well-meaning 做一个循环来帮助别的人哈、那他也 patient who actually 准备 saw how 明天是还有一个牙医的 helpful 训练的介 the 绍。young boy is. So 那其 actually 实 offered 我 him 们不用 a 担心，因 job. 为现在我们都不会去骗别人呐、不过社会上也是有一些可能会被骗的人，So we can 所以 see 我们 that 这一 it 次 is a vicious 请社公司 uh, 失去 love 失血距离很久。cycle. 那不知道是因为他也没有其他的生活，还是怎么样？ So 那 we 一般的话，比如 we 说他 we 的 know 先 that 生哦，with 因 the 为患 help 了 of 癌症，那 everyone, 我们就看他是不是发展 we 的 can 很好，really 不然的话呢，我们 elevate the life 还 of 可以帮他 the 规划，unfortunate people. 然后我们也可以让他，如果他想要继续就学的话，其实也可以一边 So from 工 Monday 作 to 一 Sunday, 边 he's 就 been 学。working very hard. 总而言之呢，就是我们会照顾他。So we know 在 that 病房里面呢， indeed with all 有一 this 个 love 病 and 人的 care, 情况 we 是，actually 有一天有一个社 can 工 help many 就拿了这个 people. 照片来给我看，说有这么一个病人，他的肠子So no matter what, we will take care 这 of 个 him. 故事是这样他就是因为肠阻塞被送到医院来，那看起来就是里面可能有状况，因为肠阻塞，而且发炎指数很高。 Oh, there was 那 a 我开进 case 去 where they show 开进去 show 之后，me a case of 发现它里面整个 where 肠子变得很厉害，非常厉 where 害。 the 原来 intestine 他在很 has 年轻的时候 obstruction. 曾经就是堕胎，但是医师把子宫给穿破了，那造成 And 肠子 maybe 伤口，所以那时候的几 operated 十年前的医师 inside. We 没有去 realize 看这个 there's a 肠子，lot of 对，那医师 adhesion. 就帮他开刀，也剪掉很多肠子，他都不知道。所以现在肠子其实不长，可是全部粘成一起。那医师帮他剥Oh, at that 那 time she had 最 an 后把 abortion 这个小肠 and 子 there was some perforation. 再把它补起来。3个洞长好，So 有一个洞 so he 并没有长得很好，就跟病人 the 之间呢 surgeon at 形 that 成了瘘 time 管。 resected a 那 large 这 part of the 个瘘 intestine. 管的位置很靠近胆 So 管， we found 胆 that 管 there were 的胆 4 汁流到肺管， perforations 会 along the 从这个皮 intestine. 肤漏出来，叫肠皮瘘管。胆汁很刺激， So 所以 actually, 如果 because 胆汁 of 流出 the 来就溃疡 adhesion there, 我去 so 看 there 他的 was 时候 a 真的 lot 很 of 辛苦，每天都很痛，然 anastomosis, 后胆汁不断的流出来， and 要一直换 the 插。 skin 护理师帮他拉红， herniated through the 他 skin. 又拉红灯了，因为又湿了。 So 那这 because 一次 of 呢， the juice 他 coming 花很 out, 多 there 时 was 间 a 去 lot 处 of 理。 damage to the 后来我 skin 就 as 跟他 well. 的照顾的人说， And 你 he 这个 always 病 has 人 to 而且 resort to a 这个 lot 病 of 会有感染的风险，在 changes 皮 of 肤上，所以我们要快速 gauze. 来学怎么换这个药。 So 那我的提 he 醒 had 大部分都 a 是 lot of 护理师 disillusion 你要帮 because 我 of 学 his own 那你 condition. 自己大家一起来。后来这个伤 So 口 we 好 advise 之 him 后， that 他 this 自己 is 换， this is not 但 going 是 to 呢， be 也 a 是 very 没有 complicated. 完全好。我也想了很多办法，也找了团队很多的人呢。总而言之，为了这个事情呢，也辛 So 苦 we 了 were 几 able 年。 to 最 collaborate 后 and 把 we 病人换 encourage 后 him to change the 尽量把 gauze 它 himself. 整理得很干净。然后起先我们是用硬缝的方法，但是没有办法，还是会漏， And 线还是会漏。 over 最后在 1 or 这 2 个瘘 months, 管比较稳定了，跟外科做了上 we 百 were 次， able to 也 clean 是 up 真 the 的这 wound 个 very 不 well. 容易我们就勇敢的开进去那因为其实内部很废， So instead of 伤口必须开大一点， suturing, 把 we, 肠子 we 先处 waited 理好， for 把 the 瘘管切 condition 除，再重 to 新缝上。 heal properly. 其实他会不会又破？大家天天都是阿弥陀佛为他祝福。我也跟他 So 说， because 我 we 们 had 祝福自 to 己， operate, 不 we 要 have 让荒野 to 如素，而 rearrange 且 the 我很以后 intestine. 呢， We have to do 也会 some 发愿去帮 resection 助别人。 and 那他终于 recombination. 终于好了他都不敢吃了，因为 So, 怕 and 会有 we 肉吃 really 不掉。 pray for him 那旁 because 边这位照顾他 the 的，也 healing 是说会 is 怎么 not 换 going to 药， be 那陪伴他2个
easy. 那其实总共住了5个月。Finally, she 但是 was 最 able 后 to 他在前几天 heal, 他 and 才出院。we are so grateful 那天因 that 为我们有规 she's 划，able 所以 to 他特别要跟我师母 heal well. 拍了一个照片，竖大拇指哦，然后 Actually, from beginning to the end, he 让 went. 他活 She 得 was 久一点， staying in the hospital 为人祝福 for 他。almost 5其实 months. 这些故事哦，也许大家听起来院长很唠叨哈、哦，不过这些人哦都在我心里哦，就是如果他没有好起来，我总是觉得一个责任没有好。那么上人今天在这 And 里， she's 不 so 只有责 grateful 任，也有权利为他们说教，要教会他们 when 怎么样 she 善待他们自己， raised 要 up her 教会他们 time 怎么 to 样有 thank 好好学 every 习，而且 one of 很 our 在乎， medical 去 staff 很 for 珍惜 taking care 那 of 个健 her. 康，一定要 And 多注意， really, 而 we, 且 we 要 have 多 the 学习。那我很 responsibility 高兴， and we 我 have 在这 the 个团里 ability 有好多 to 好多 teach 人 them how 都 to 是 use their own 圣 body 灵的菩 well. 萨，大 And we 家 have 手 to 牵手， be 一年 we have 一 to 度， treasure 一 our 起帮 body. 助被我们看到的人。那上人更是我们的后盾。 We are so 那金 happy 山 that 师傅呢， we are 还有 able 全球 to 慈济人啊， gather so 不管在 many 世界哪个角落， 所以每一个 well-meaning 人在那边 bodhisattva, 围观， and we 跟 in 大家一起， unison and in the 希望 united 能 heart 够看到 we are 这些 able 辛苦 to 的人， follow 能够希望。 Master's 那 example. 这是我今天跟大家做的 And 报 no 告。 matter which 有些事 country, 大家 which 听 corner you're 听 from, 院长讲，其实 it's 都是 like 很 the 心里面的 glimmer of the 事情， 但 fireflies. 是 We could 他们好像觉得好 draw 重要，所以 light 今天跟 to 大家 light 分 up 享。 在 the 这些跟 tunnel. 美云师姐非 And 常有默 this 契， is what 非 I 常 share 有创 today. 意的团队。 So 这个 I'm 谢 very 谢策划团 grateful 队， 好 for 早以前 the 就跟我 opportunity 这 to 边分 share. 享来做准备。 And 最后呢， today 我们 I'm 现 so 场 happy 场 to have 跟 this 大家分 opportunity 享 to 圣灵 share 的 with 实验 everyone. 听院长这一段，再次感恩大家。 Wow, such a lively team that we have today. Wow, this I really give immense blessing to everyone. I'm really grateful to everyone, and we give words of blessing to everyone. 院长好，院长好，真的非常感恩院长，院长一定哦。待会今天下午会遇见 Hey, 上 he's 人， really 院长 our 是 role 很 model. 认真的读书，因为上人呢上一次有个礼拜Superintendent, we wish you well. 刚好来，然后上人要跟我们 Superintendent 碰了面， Zhao, 就 this 说因为实际 afternoon, 上上人自然说。 this afternoon when you see Master, please let her know that we are very diligently 所以我们应该 on the online 那 study 这边 group. 呢，我们其实啊，就觉得院长每次画都是慢慢缓缓的，所以即便跟我们只是一年一约，可是你每一周 So Master has always told us to be putting more diligence to our work. Indeed, we will follow Master's example and be more diligent. 非常多的故事，你刚才看只是少数的那3-4个故事，可是我们都是满满的一个能量，尤其在最后一章的简报里面。然后请导播 take 最后一张。 So we're really grateful for Superintendent Zhao giving us so many examples. 院长哦，太高估我们了。院长给我们的简报，他自己的简报几乎有70%是英 So 文， we really 我们是多国语言。like to take example from your last slide, where we gathered the glimmer of fireflies, and we can draw light in the dark tunnel. So Superintendent Zhao is so compassionate. 这边呢，我们要跟院长来赞叹的，就是加拿大的管心理说：“医生治病，人医治病医心，感恩专业精湛，温文儒雅，视病由亲，使命必达，凡事亲力亲为，愿景领导。” So we hope Superintendent Zhao will be happy with the translation we have done for him. 感人故事都是一场丰盛的身心灵飨宴，他写的非常多，下面大家就用之后我们会会诊。而我们在海南的时候， We're so grateful for the positive feedback we received, and we are so touched by the many stories you have shared with us. 让院长与大家因缘留在下一回了。那很多人
our brother from Hainan say that wow, the fans of Zhao Youcheng is actually spread everywhere. Then we really look forward to Superintendent Zhao's sharing again. So we hope to also be like the examples that we can all stand up from the operation and be able to go home because we're healthy once again. Our great Bodhisattva Superintendent Zhao, from 280 to 200, from 280 kilo down to 156. This is an amazing feat that the medical staff is able to help Mr. Wu achieve. Yeah, Gao Xiao also for positive feedback and really saying that indeed love is the best medicine indeed for the world. Liao Tao and a few others didn't state where they're from, but they are so happy to see, as usual, the humane workings of the medical staff of Tzu Chi Hospital. Oh, there's so many positive feedback. Thank you so much. Thank you so much. Now you can keep our master company. See you, Superintendent Zhao.